Polísia Tránzitu Nasionál konsege prende kareta Estadu hamutuk lima no motór Estadu hitu. Xefe Polísia Tránzitu Nasionál, Superintendente Asistente Luis da Costa afirma, kareta no motór Estadu hirak ne'e prende bainhira Polísia Tránzitu Nasionál halo atividade patrullamentu iha sesta-feira, loron 8 fulan Setembru tinan ne'e, fahe membru sira ba fatin rua, hanesan iha Hera no Tasi Tolu, no sira konsege prende kareta no motór Estadu hamutuk 12. Polísia Tránzitu Nasionál hamutuk ho Tránzitu Munisípiu Dili haree fila fali despaxu konjunta iha parte Ministériu Finansas nian, iha padraun prosedimentu operasionál hodi kontrola ba kareta no motór ne'ebé pertense ba Estadu nian. No durante hala'o auto stop ne'e, Polísia Tránzitu konsege prende kareta Estadu lima, mai husi ministériu ne'ebé diferente, balun husi Ministériu Saúde, Ministériu Obras Públiku, husi Ministériu Administrasaun Estatál, inklui Ministru Justisa no seluk tan. Konjuntu ne'e, servisu konjuntu. Portantu, iha Ministériu haat, maka, mas tanba durante ne'e iha paradu, entaun, iha governu, no governu ne'e, ita tenta para atu bele inisia fila fali, ita la'o tuir orientasoens despaxu ne'e maka husi parte governu, liuliu husi parte Diresaun Jerál Ministériu Finansas nian, hasai ba ita katak atu bele cek kareta Estadu ne'ebé maka fim de semana, depois de fora husi oras servisu ne'e, labele sirkula. Portantu, sira kuandu iha halo sirkulasaun ne'e, kuandu hetan autorizasaun husi sira-nia diretór, husi ministériu ne'ebé maka sira servisu ba. Maibé kuandu la iha orientasoens husi sira-nia xefe, husi ne'ebé de'it, ita sei la autoriza, ita sei prende kareta sira-ne'e, depois ita lori ba iha tránzitu nasionál ba. Ida-ne'e, além de kareta, motór, hotu kan, motór. Sin, ita ko'alia kona-ba patrimóniu Estadu ne'e, kompostu husi kareta no mós motór. Ita haree, motór mós ba, grupu ida maka ita prende, depois, iha kareta mós ita prende, tanba la iha autorizasaun, la iha autorizasaun husi kata, nia xefe orden sirkulasaun ne'e la iha. Ba oin kontinuasaun atividade sira hanesan ne'e tanba kareta sira-ne'e barak mak hala'o movimentu iha loron sábadu ou domingu. Karik ida-ne'e mós ba oin komandu planu para kontinua halo. Sin, ita sei servisu hamutuk. Ita sei servisu hamutuk nafatin ho ministériu relevantes, hanesan Ministériu Finansas, Ministériu Interiór, mak husi parte, primeiramente, mai iha Polísia Tránzitu ne'e. Depois de KAT, no mós PNTT ne'e, Ministériu Transporte. Kareta ho motór Estadu hirak ne'ebé tránzitu prende, tanba viola orden de sirkulasaun, bazeia ba despaxu konjunta ne'ebé iha, fó podér ba tránzitu hodi prende sasán Estadu nian ne'ebé sirkula la tuir regra. Kareta ho motór hirak ne'e daudaun ne'e iha ona tránzitu nasionál, hodi halo prosesu kontinuasaun tuir tránzitu nian ba infrasoens no lei Kódigu Estrada nian. Reportajen Melania Conceição, Augusto Neno, ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.